Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 29 tarík Ogost 2024, bicíbbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí: Dec duniyait asé dé Rohingyar hañsé aros gorér, kemot asé dé Rohingya. Rohingyar fúañti hár thaimor mazé Amerikaye táki zaibo hoiyé Amerikar embasi bidec wazire. Arkanor Mondu cóoror Cúda faráre Mog bagir torfóttun diyé furat, becá-becí lustan óiye Rohingyattún. Bormar decór Chambaner Polowa cóoror dói Semin cóoror mazé tin cáttar uore zódde dé íbat decíttar begór. Hóboror tafsil. 2016-2017 mazé Arkanor decítta Rohingyar uore militari kaunsilor dói nafrot Mog ókkole miliyóre jenosaid gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkolore cóhid gorí felaiyóre cótor uore cót Rohingyar maiyafuain ókkolore rep goríyóre 10 lákor uore Rohingya ókkolore Bangladecór zobinor uore durai di felaiyóre ehónor thaimor mazé baki asé dé Rohingya ókkolor uore yó becá-becí zulúm goríyóre aiyé dé yó asé. Dec duniyait asé dé Rohingyar zimmadar ókkolor hañsé kemot asé dé Rohingyar torfóttun aros gorí aiyé dé ki hoilé zoldittú zoldi Rohingyar hókolla bóli bidecót asé dé Rohingya ókkol dec duniyar hañsé abas tuló. Arkanot baki asé dé Rohingyar uore becá-becí ocánti solodde ennánoddú 25 Ogostor dinor babote yó tuáñra yad gari goríyóre dec duniyar muúntun bidecót asé dé Rohingya yó elan goríyóre aiyó en hoiyóre kemot asé dé Rohingyar torfóttun elan goríyóre aiyér. Malaysiar zobinor uore asé dé Rohingyar dhaidhor ókkolor torfóttun mili zuliyóre Rohingyar hókolla abas tulí zaibo hoiyé dé ennánolla bóliyóre kemot asé dé Rohingyar zimmadar ókkolor torfóttun becá-becí kúci zahér gorí aiccé dé ennánoddú endilla US, Amerika, Kanada, Japan, oinno oinno decót asé dé Rohingyar hañsé yó aros gorí aiyé dé ki hoilé nizor hókolla zoldittú zoldi abas tulónnan becá-becí zoruri óiye en hoi kemot torfóttun elan goríyóre aiyér. 7 bosóror uore óiye dé aijjó foijjonto nizor hókkor faite becá-becí mockil ói zargói dé ennánoddú Arkanot baki asé dé Rohingyar uore yó becá-becí zulúm goríyóre Mog bagiye mari fela deddú militari kaunsile dóri loi zargói dé ennánor babote yó zoldittú zoldi abas tulónnan becá-becí zoruri en hoiyóre kemor zimmadar ókkole elan goríyóre aiccé. Yián óiye dé kem Rohingya community report. Arkanor uttore Rohingya Musolman ókkolor uore militari kaunsilor torfóttun jenosaid gorónor zoriya becá-becí Rohingya ókkolottún musibotor samna gorá foredde ennánoddú ehónor thaimor mazé yó Arkanor zobinor uore Rohingyar uore sekend jenosaid ókkol gorí aiyé dé ennánolla bóliyóre Amerikar torfóttun becá-becí perecani zahér goríyóre aiccé. UN ot asé dé Amerikar embasidar Linda Thomasor torfóttun Ogostor 26 tarikor din elan goijjé dé Arkanor decítta Rohingyare zoldittú zoldi modot gorónnan zoruri óiye. Ehón Arkanor mazé honó racon wagera yó fatháite becá-becí mockil ói zargói dé ennánoddú ehón hátiyari dhai ókkol Arkanor zobinor uore becá-becí bari aiyé dé ítarattún modot gorí zaibolla bóliyóre Amerikaye tarár hañsé aros goríyóre aiccé dé ennánoré yó Thomasor torfóttun elan goríyóre aiccé. Arkanor zobinot ehón becá-becí larái solodde éçe becá-becí Rohingyar gura fuain ó cámil, beçiyain beçaiyain becá-becí mari feladde ennánor babote yó perecani zahér goríyóre aiccé dé ennánoddú Mog bagir torfóttun ó Arkanor Rohingyar uore becá-becí zulúm gorí aiyé dé ennánoré yó perecani zahér gorí aiccé dé ennánoddú zoldittú zoldi ekcen loi zaibolla bóliyóre yó Amerikar torfóttun toiyari loibar asé dé ennánoré yó elan goríyóre aiccé. Hár thaimor mazé Amerikar torfóttun Rohingyar fúañti tákiyóre Rohingyar abas tulí zaibo dé ennánoddú Rohingyar hókolla bóliyóre yó bála torika loiyóre kissú thaimor bútore ham gorí zaibo dé ennánoré yó acá goríyóre aiyé dé ennánoddú Arkanor decítta Rohingya Musolmanolla bóliyóre hár thaimor mazé Amerikaye modot gorí zadde ennánolla bóli Rohingyar torfóttun cúkuriya adai gorí aiccé dé ennánoddú Rohingyar fúañti Amerikaye táki zadde óile nizor hókolla, Rohingyar hókolla becá deri nolaibo en hoi Rohingyar torfóttun elan goríyóre aiccé. 2017 mazé Arkan raijjor bútore jenosaid goijjé dé enanore US or torofóttun elan goríyore aiccé dé enanoddú ehónor thaimor mazé yó ar motte yó elan gorí aiyér dé Arkan Rohingyar uore second jenosaid soler en hoiyóre Antonio Blinken oddú Joe Biden or torofóttun elan goríyore aiyér. Yián óiye dé US report. Arkanor Mondu cóorot asé dé Cúdafara hoóde enanor mazé Ogostor 27 tarík 1 baze 20 minit óiye dé thaimor mazé military council loiyóre Mog bagir loiyóre zobordós maramari óiye dé íbar mazé Rohingyar farar mazé boro hátiyar ókkol foronor zoriya becá-becí Rohingyar górbari furi luksán óiye dé enanore Mondu cóorottún elan goríyore aiccé. Cúdafara hoóde enanor mazé becá-becí Rohingya ókkol tákito dé zaga dé enanoddú din bodin Mog bagi oddú military council loiyóre larái gorédde íbar mazé becá-becí Rohingya ókkolottún begór ó boni zagói foredde enanoddú Rohingyar fara ugerare sáf goríyore ehónor thaimor mazé furat di aiyédde enanolla buli becá-becí Rohingyar torofóttun perecani zahér goríyore aiyédde yó asé. Arkan raijjo Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé din bodin boro hátiyar, cóñço hátiyar Mog bagiye maredde íbar mazé Rohingyar fara ugerar mazé foredde íbat Rohingyar górbari luksán ódde ór Rohingyar cic bic ókkolore yó dhahañthi goríyore lizar goi dé enanore yó elan goríyore aiccé. Arkan raijjor bútore din bodin Mog bagi oddú military council or larair mazé becá-becí Rohingya ókkolottún musibotor cíkar ola bona foredde enanore Mondu cóorottún elan goríyore aiccé. Yián óiye dé Mondu report. Bormar decór Champaner Palawa cóoroddú Saming cóoror mazé 300tar uore becá-becí zoddi aiyédde íbar mazé házaror uore manúic ókkol begór boni giyé dé enanore Champaner zimmadar uggwar torofóttun Nirinjarar mazé elan goríyore aiccé. Házaror uore refugir hísabe zibon haçatar goi dé ítaralla zoldittú zoldi modotor zoruri óiye dé enanore yó elan goríyore aiccé. Ogost mac foijjonto zodde dé íbar mazé Palawa cóoror mazé ehón becá-becí luksán ódde enanoddú Sergán cóoror mazé becá-becí luksánor lasat foóñsar goi dé éçe bútore 20anor uore fara dhufiyóre luksán óigiyé dé enanore Champaner torofóttun elan goríyore aiccé. Borma agagurar mazé becá-becí larái ugarai yó becá-becí óiyore aiyér, ehón zodduanor zoriya yó decóittattún luksán óiyor en hoiyóre yó Nirinjarar mazé lekíyore aiccé. Yián óiye dé Nirinjara report. ARC News ore soya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolore de dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.